presencia. La presencia de fuego, sonido, llamado. Listo, señores, la presencia del señor Aguilar, sonido fantasía. Bienvenidos. La participación del sonido fantástico van los hijos de ustedes. Vamos a iniciar, señores, de antemano primer set musical. Hoy, en este programa, vamos a iniciar ya con la gente bonita que nos está acompañando. Vamos a iniciar de menos a más. Son los mejores temas para la gente que ya está en la parte inferior. Así iniciamos, señores. Esto es el mundo fantástico. Bienvenidos. Así iniciamos. Gracias, iniciamos, vamos. Véngase, sabor. Iniciamos. Vamos a iniciar. Música con sabor. Arriba de tambores, arriba de tambores, fuera. Así estamos, en música, salimos música, ritmo con sabor, ritmo de copa, música con sabor. Otro fue punto fantástico, para mi compadre Castro, yo nos acompaña, Florida. ¡Viva Sara! Ya llegó mi compadre Catuza, bienvenidos. ¡Viva Sara! ¡Venga esta música! ¡Vale! ¡Tambores! ¡Vale! ¡Venga el sabor! Aquí estamos utilizando. Esto es la cumbia suave. ¡Cumbia suave! Cumbia con sabor. La frecuencia F. Sintonízate. ¡Viva fantasía! ¡Sonido de Cumbaca! ¡Venga el sol! Y la chica del mar, la Juan Pitufa. Porque su amor es impresionante. ¡Uah!